Hugas muna kamay. Iyon. Nice. Anak ko yan eh. Ito, toothbrush. Toothbrush na, dali. Yon. Nice yan eh. Ilagyan mo pa ng tubig, dali. Yon. Tapos toothbrush uli. Yan. Come on, ganyan, yung taas. Ganyan ka. Tubig pa? Sige, toothbrush pa. Yan. Wow. Anak ko yan eh. Tapos na? Yabang nito. Hugas kamay, hugas kamay. Hugas kamay. Sabon, sabon, sabon. Hugas na, hugas. More pa, more pa. Sige pa. Hugas muna. Hugas muna kamay bago toothbrush uli. Yan. Toothbrush pa? Nay? Dali. Yan. Toothbrush, dali. Para matanggal yung mga tartar. Yan. Tapos na?